Mémé, nas Kléng kuak, kuak. Kléng, tenang lemahné né, yuk. Wah! Wéh, apa tuh, Dut? Eh, nggak mau nak pules siang aja, yuk. Apa tuh? Wih, tenang cainé, Wak, Kléng. Ngemasin 4 giga oké ngonyang pakét nélpon cai, Wak. Ah, ternyata ci santai kéné idup cainé, Wak. Dong, keras, Kléng. Kléng, kuak, kuak. Iya, iya. Apané men tenang, Dut? Aduh. Oké, jelas, Bu, kepulesan né, Bu. Pang mapinget, mapingsap lah utang di LPD. Awak, oké bé jog 5 hari bé ci ngubréng cai, Wak. Nélpon oké bé sampai 4 giga ngonyang pakét nélpon cai sing angkat-angkat tok. Cek sibuk kéngkén ci, Wak. Ada yang menghilang tanpa jejak ci, Wak. Nah, ya tutup poinné, Dut. Apa sih penting ci ngalih oké mai? Kéné, Wak. Ci kan bé nawang. Hari ini jani ini kan jadwal syuting di Villa Cempaka Putih, Wak. Bé 4 hari kan bé makéngsel waktuné tuh, persiapan makanan tuh kan sudah terbuang sia-sia deh, Wak. Kacang sing ada-ada ci kéto, kéto masalahné. Wih, Dut, ampura gati lu, Dut, bukanné kéngkén, Dut. Ngan ké malah milu bén syuting, ngan bén orang sok artis ké wak cenik, Dut. Jejak yo. Kamu begaé nu kéné kéné ya nih. Tarik kamu. Suud buki milu-milu syuting lu nah. Wah lu. Aduh, Wak, Wak, Wak. Kéweh saja ngoré ci, Wak. Wak. Iraga di hidup di désa tuh, Wak, oh. Da mas, da ambil hatiné kata-kata tuh, anggap tuh motivasi hidup cainé tuh, Wak. Berarti motivasi kéngkén aja, Dut? Maksudnya sampai ci gara-garané down mental cai. Hah? Otomatis perjuangan cai ini selama ini sia-sia, Wak. Hah? Mula, Wak. Di saat iraga merintis tuh memang banyak kegodaan, Wak. Di saat iraga berjuang, liu anak nyampahang. Oh. Di saat iraga berhasil, oh, timpal-timpal ciné nyampahang kéto, makejang bé nagih bagi hasil, Wak. Kéto, Wak. Di saat iraga berhasil? Iya, Wak. Oké, bé. Da munyi-munyiné tuh sampai masuk hati, Wak. Sampai ngedonang mental cainé tuh. Entu bé ngerang ci gagal sukses ke depanné, Wak. Berarti ragané harus kuat, ya? Harus iraga sesuai dengan prosedur kehidupan raga. Tetap iraga berjuang. Yuk, syuting, Wak. Ya.